Salam mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen kekelengen kami, i bas wari Minggu enda, ngataken bujur kita man Tuhan i bas kekelengenNa si ngarak-ngarak geluhta. E maka man banta kerina, ula kita si tading-tading, si pesikap ukurta, si renungken Kata Dibata e, si ngajari kita, gelah kengasupenta, keriahen ukurta, kemalemen ateta, tetap enda tolak ukurna uga kita ngerembakken dirita man Tuhan. Mari kekelengen kami, radu ras si pindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, nuriken kerna kebenarenNdu. Gegeh kami sebagai manusia tentu terbatas kerna Kam. Tapi KesahNdu si Badia si ngatanken ras si mpengasup kami kerina, gelah KataNdu e jadi tendang man kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus enda pengarapen kami man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen kami, si menjadi perenungen i bas wari Minggu enda, Minggu tanggal 19 Februari 2023. Mari sioge palas perenungen arah Kata Dibata, e me kap Yesaya pasal 50 ayat 4 seh ku bas ayat 6. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Tuhan si erdolat enggo ngajari aku ngerana, gelah banci kupegegehi kalak si latih alu kata-kata. Tep-tep erpagi-pagi ipekekena ukurku lako ndengkehken pengajarenna man bangku. Ibereken Tuhan man bangku pengertin, e maka la aku surut i bas Ia nari, la aku ngelawan. Kutareken gurungku man kalak si mekpek aku, bage pe isangku man kalak si ngeruahi janggutku. Megombang kalak man bangku, icidurina ayongku. Tapi la kulawan, la kutamburi ayongku. Cibarendam si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda, janah tema si ipeseh man banta, Tuhan mereken pengertin i bas kiniseran. Salam mejuah-juah kekelengen kami kerina. I bas kita ngerana tentang kiniseran, enda lanai bo asing bas kegeluhenta. Bahken lit deba ngatakensa perpulungen kekelengen kami, adi ngerana soal nggeluh i bas kiniseran, enggo besur. Enggo enda dem perukuren ras kinata kegeluhen si man alanken. Enda pengalamen-pengalamen kegeluhenta sebagai manusia, la lit manusia si la pernah menghadapi kiniseran. Tapi kinata kegeluhen si bagenda rupana, kiniseran e bukan hal si erbahanca kita ndauh sirang ras Dibata. Tapi kiniseran e sebagai ayam-ayam kegeluhen, ras i bas kiniseran e me kita ndatken sada perkuah ate Dibata, kita ndatken pergegeh, sebab arah kiniseran kegeluhenta sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, kiniseran e me kite-kite kita mengenal Tuhan semakin baik lagi. Melala pendidiken rohani si idatken kita i bas kita ngalaken kiniseran. E maka tentuna i bas minggu enda pe ibabai kita lako banci ngenen kinata kiniseran kegeluhen Yesus Kristus menuju ku bas keselamaten, la banci lang ibentasina Via Dolorosa sampai kepada puncak keselamaten si iberekenNa man doni enda. Jadi tentuna kita si tek man Kristus pe la banci lang bagem kinata kegeluhen e harus sipersan kayu persilangta, harus sipersan kayu persilang si man bentasenta sebagai pengikut Kristus. E maka i bas paksa enda, kita sebagai perpulungen ni Tuhan, ngerana soal kiniseran e, lanai sada hal si erbanca kita kote. Tapi i bas kiniseran gegeh Dibata jadi palas gegehta i bas ngalakenca. Enda si aminken ras si dalanken. E maka tole, mari sinen si menjadi inti pemberitaan i bas Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami erpalasken Yesaya 50 ayat 4 seh 6. Kai kin modalta i bas kita ngalaken kiniseran e? Mari sinen ayat 4 seh ku bas ayat 5 lebe i bas pasal 50 enda. I jenda teridah bekal si ibereken Dibata. Adi ngerana kita soal bekal yang diberikan Tuhan kepada kita, kai nge modalta i bas kita ndalani geluh enda? Apakah kita banci mindo man Tuhan, "Ula min mentas arah aku"? Tapi amin bage gia, kita tetap melihat doa Tuhan Yesus i Taman Getsemani. "Adi banci ula min mentas arah aku calung kiniseran e." Tapi ujung-ujungna isi doa itu adalah penyerahan total. Peratenndu si jadi, Tuhan. I bas ngataken peratenndu si jadi e berarti apapun yang terjadi, si man bentasen nggeluh i bas doni enda, lanai pernah kita mengeluh dan kecewa. Karena kita sudah imani segala sesuatu si terjadi i bas dirinta ras perdalanen kegeluhenta, enda kerina dalam penyertaan Tuhan. E maka i jenda bekal si ibereken Dibata erpalasken perikopta enda. Teridah kai si ituriken Yesaya i jenda. Bekal pertama kal emkapen kerna uga i bas pengerana. Kita ngerana i bas ndungi sada persoalan, bahkan arah pengerananta bisa menjadi berkat bagi orang lain, menjadi pergegeh man kalak si deban. Labo arah kebeluhenta merangkai kata-kata itu. Tapi i bas pengerana e pe teridah hikmat i bas kita ngerana, kata-kata si ndarat arah biberta, enda kerina berasal daripada hikmat sorgawi menguasai pemikiren ras kata-katata. Jadi i bas pengerana e la banci lang bagi kataken i bas Yesaya enda. I bas Tuhan bereken kuasa i bas ia ngerana, gelah arah pengerana si ibereken man kalak si deban enda banci menjadi kekuatan. Labo arah pengerananta menjadi pembunuhan karakter bagi orang lain. Labo arah pengerana si ibelasken kita erbahanca lanai gedang umur kalak, lanai lit pengarapenna, turah pinakit si mbaru arah pengerana e. E maka ula sempat pengerananta enda erbahanca kalak ndauh sirang ras Tuhan. Tapi adi pengerana si ibereken Tuhan man banta e, kata-kata yang keluar dari mulut kita selalu akan menguatkan orang lain. Reh tandaina Dibata arah kata-kata si ibereken kita. Endam igejapken Yesaya lako banci jadi pergegeh man bana, lako banci si erbanca modal ataupun bekal untuk berbicara kepada orang lain, menyampaikan isi berita Injil itu sendiri. Erkuasa kata-kata e, sebab enda rehna i bas Dibata nari. E bekal si idah i jenda. Bekal selanjutnya adalah perukuren. Bicara uga beluhna pe kita ngerana i bas kata Dibata e. Adi perukurenta ndauh sirang ras Dibata, kata-kata itu mungkin hanya sebagai kata-kata si erbanca enggo bage saja. Tapi adina perukurenta pe enda patuh nandangi kai si ibegi kita e, patuh nandangi kai si ibelasken kita e, patuh kita man Tuhan, la banci lang perukurenta enda pe dibarengi dengan kata-kata si ipedarat kita, teridah berdampak dan bermakna man kalak si deban. Erkuasa nina kin jaman genduari. Kata-kata dan perukuren si icidahken kita e, ini adalah memiliki kuasa, lit powerna, si erbahanca banci enda, erbahanca kalak si deban pe, lit akapna nanamna megiken ras pe ngaloken perukuren si patuh man Dibata si icidahken kita i bas kegeluhenta. Bage ka pe kekelengen kami, nggeluh kita i bas doni enda, kita tidak berpatokan kepada kuakap. Bagi kuakap ninta rusur. Sebab adi bagi kuakap langa tentu pas menurut pengakap kalak. Bagi siakap payo e langa tentu payo man kalak si deban. Bagi siakap cocok e langa tentu cocok man kalak si deban. Tapi pengertinta pe harus ipelimbarui Dibata. Uga kita nuriken pengertin si payo bagi tolak ukurna, dasarna, si menjadi fundamental i bas kita nuriken pengertinta e, enda kerina bagi sura-sura Dibata. Jem dalinna kita erlajar, jem dalinna kita ipelimbarui, jem dalinna kita ikuatken. Jadi dengan modal si ibereken Dibata enda ndai, igejapken Yesaya, si menjadi bekal si tuhu-tuhu man bana, si erbahanca ia banci menempatken ukurna, pengeranana, pengertinna alu payo, gelah payo pencibalken i bas nuriken kerna kemahakuasaan Dibata e man kalak si deban. Bage ka pe enda sebagai modal man banta kerina, elah jadi sada tolak ukur guna banci mpeseh Kata Dibata man kalak si deban. La hanya kuakap, la hanya menurutku, tapi bagaimana menurut Tuhan. Kai harus si kubelasken Tuhan? Uga nge enda ukurku si patuh enda kubanci kubereken pegegehi kalak si deban? Uga nge pengertin si payo e lako banci pengertin enda erbahanca kalak si deban pe erpengertin kerna kam? E maka topik si peduaken si iangkatken kita i bas Yesaya pasal 50, i bas ayat 6. Ayat 6 enda emkapen uga gegeh ras perukuren si enggo ipelimbarui Dibata. Mungkin kita banci ngenen bagaimana dampakna adi enggo ipelimbarui Dibata gegeh ras perukurenta. Adi enggo ipelimbarui Dibata gegeh ras perukurenta, sada biak si icidahken kita tidak pernah membalas sesuatu yang tidak berkenan i bas kegeluhenta. Sebab membalas perbahanen kalak i bas geluhta enda la hakta. Itu hak Dibata. Sebab adi kita membalas perbahanen kalak si la payo enda i bas kegeluhenta, seolah-olah kita menyamakan diri kita dengan Tuhan. E la banci, ula buat kemulian Dibata arah perbahanenta si la payo. Tapi berilah segala sesuatu, itu kehendak Tuhan yang jadi. Cara Tuhan memulihkan hidup kita, cara Tuhan menyembuhkan luka kita, cara Tuhan menolong kita, lako banci kita tetap mendapatkan kekuatan dalam segala kegeluhen si inanami kita si la bagi ukurta e. E maka i jenda kegeluhen, perukuren ras gegeh si enggo ipelimbarui tidak pernah melakukan tindakan kejahatan terhadap perbuatan kejahatan si ialoken kita i bas kalak nari. Enda labo hal gampang kekelengen kami, tapi ketika kita mau dipelimbarui Tuhan, segala sesuatu mungkin terjadi dalam pertolongan Tuhan i bas geluhta. E maka biak kai ka si cidahken kita, tandana kita enggo ipelimbarui? E me kap, lanai kita lari dari kenyataan setiap bertemu dengan masalah hidup. Kita lanai pernah lari dari kenyataan kegeluhen i bas ngalaken perbeben. Tapi perbeben e boleh datang kapan saja pe i bas geluhta, asalken kita tetap ndatken gegeh si ibereken Tuhan man banta. Endam ia si ituriken erpalasken bahanta enda. Jadi adi sinen pe i bas Matius pasal 16 ayat 21 seh 24, uga Yesus menegasken kerna kiniseran si man bentasenNa. Artinya Anak Allah sendiri juga menghadapi kiniseran menuju jalan keselamatan si icidahkenNa man doni enda. Me enggo me layakna kita si tek man Kristus, harus juga kita memiliki pemahaman yang pas tentang kiniseran e. Yesus dimenangkan oleh kiniseran. Kalak si tek pe man Kristus enda tentu dimenangkan oleh Kristus itu sendiri i bas kita mentasi kiniseran-kiniseran kegeluhen. Bage pe kekelengen kami, adi gua pe lit nge enda kiniseran si man alanken, perlu kita saling menguatkan. Perlu kita saling ipegegehi bagi sekalak bapa ku anakna. Bapa ku anakna e la pernah i bas ngalaken kiniseran anakna e jungutina. Tapi i bas kesalahenna, i bas keberhasilenna mentasi kiniseran e, pedah-pedah sekalak bapa selalu mengarahken anakna, "Megegeh pe kam i bas ndalani kegeluhenndu, nakku. Labo erkiteken beluhndu, tapi enda erkiteken gegeh Dibata erkuasa i bas dirindu," ninta. Bagem si icidahken Jakup man anakna Jusup, gelah Jusup ula pernah melupaken kuasa Tuhan si tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Enda banci sioge i bas kitab Kejadin pasal 49 ayat 24. Bagem kita kerina kekelengen kami, Tuhan mereken pengertin i bas kiniseran. Adi ateta ngaloken pengertin i bas ndalani kiniseran e, undang tetap Tuhan dan tetap hidup di dalam Tuhan i bas kita ngalaken kiniseran. I jem dat kita pengertin si tuhu-tuhu, i jem aloken kita gegeh si ibereken Dibata man banta kerina. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari si sendah. Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina, dingen si mpengasup kita, dingen si aloken pengertin i bas Dibata nari, i bas kita ngaloken ras ndalani kiniseran kegeluhen enda. Tuhan Yesus si memampuken kita kerina. Ertoto kita. Ajari kami tetap mengerti akan kuasa ras kebenarenNdu, Tuhan. Gelah pengertin kami dingen gegeh kami pe tambah, i bas kami ndalani kerina geluh kami. Endam pertoton pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.